Diolch yn newyddio. Diolch yn y Dduw am y fraint yma unwaith eto cael dod ger dy fron i ni yn cyflwyno'n hamser i ti, yn gofyn i ti'n erthu ni ac yn ein harwen ni gyda ddod i'n plith. I ni'n gofyn i hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni ganu Emrif 187, Gwyn a gwridog yw fy arglwydd, gwyn a gwridog yw ei wedd. 187 gwn i sefyll i'w chanu. Croeso i'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgam drws nesaf yn y neuadd. Fydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei gynnal ar y 3 nos Ieir mis sef Chwefror yr 20fed. Hoedfa nesaf pnawn Sul ym hanner awr 3. Wrth i ni gymryd y casgliad, gwn ni ganu tra'r ein heisedd Emrif 366, 366.
Byddai'n darlleniad o'r llyfr yr Actau, yr 20fed benod, Actau, penod 20, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Ac ar ôl gostegu'r cythrwfl, Paul wedi galw'r disgyblion ato a'i cofleidio a ymadawodd i fyned i Facedonia, ac wedi iddo fyned dros y parthau hynny, a'i cynghori hwynt a llawer o ymadrodd fe a ddaeth i dir Groeg, ac wedi aros 3 mis a gwneithir o'r ddewon gynllwyn iddo, fel yr oedd ar fedr morio i Syria, fe arfeithodd ddychwelyd trwy Facedonia. A hyd ymdeithiodd ag hyd yn Asia, Sopater o Berea, ac o'r Thessaloniaid, Aristarchus, a Secundus, a Gaius, o Derbe, a Timotheus, ac o'r Asiaid, Tychicus, a Trophimus. Yr rhai hyn a eithant o'r blaen, ac arosasant amdano yn Rhoas. Yn unau o fordwiasom ymaith, oddi wrth Philippi ar ôl dyddiau'r bara croew, ac a ddeithom atyn twy i Droas mewn 5 niwrnod, lle arosasom 7 niwrnod, ac ar y dydd cyntaf o'r wythnos wedi'r disgyblion ddyfod ynghyd i dorri bara, Paul am resymodd a hwynt ar fedr myned ymaith Dranoedd, ac fe a barhaodd yn ymadrodd hyd hanner nos. Ac yr oedd llawer o lampau yn y llofft, lle yr oeddynt wedi ymgasglu. A rhyw ŵr ieuanc a'i enw Eitychus a'i steddau mewn ffenestr ac fe a syrthiodd mewn trymgwsg, tra roedd Paul yn ymresymu yn hir wedi orchfygu gan gwsg ac a gwympodd i lawr o'r drydydd lofft ac y gyfodwyd i fyny yn farw. A ffolaeth i weired ac y syrthiodd arno a chan i gofleidio a ddywedodd na chyffroed arnoch canis ymai ei enaid ynddo Ac wedi iddo ddyfod i fyny a thorri bara a bwyta ac ymddiddan llawer hyd doriad y dydd, felly fe a aeth ymaith. A hwyadd y gasant y llanc yn fyw ac y gysirwyd yn ddirfawr. Byddai'r bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto, Dduw, am y fraint yma gael dod ger dyfron unwaith eto, ac yn diolch i'n bod yn dod trwy enw ac heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch mai trwy yr hyn oll a wnaeth trosom ni, oherwydd ei fuddod yn dod i fyd a fyddai yn ei wrthod a fyddai yn ei groeshoelio. Yn dod yn ifydd yn gwybod y byddi di ei dad yn troi dy gefn arno ac yn tywall arno dyddi gofaint am ein pechod ni. Ac o Dduw i ni yn llawenhau iddo ddod fel oen i'r lladdfa, ac iddo dywall ei waed trostom ni, ac yna iddo goncro'r bedd, iddo goncro'r un drwg a phechod, ac iddo atgyfodi y trydydd dydd. I ni yn diolch i ti am yr Efengyl Sanctaidd, yn diolch am y newyddion da yma, does dim newyddion gwell i'w gael. Does dim ateb i'r holl broblemau'r byd ar wahân i'r ateb sydd yn dy air di. Ffordd iachawdwriaeth o Dduw, i ni'n gweld y byd yn mynd o un ffordd i'r llall, yn chwilio am ryw atebion, yn chwilio am ryw syniadau, ac eto dim un yn delio gyda'r broblem. I ni'n gwybod o Dduw yr hyn sydd yn gallu delio â phroblem fwyaf dyn, yw yr arglwydd Iesu Grist, yw yr Efengyl Sanctaidd, ac i ni yn diolch i ti am y ffordd yr wyt ti wedi ei ddarparu ar ein cyfer, ac yn diolch i ti am y fraint o cael clywed yr Efengyl yn cael ei chyhoeddi, ac yn gofyn o Dduw am oedfawn fel i ni newydd i ddarllen nawr, i dy bresenoldeb di fod yn real yno, ac i ddysbryd di fod ar waith yn rymus. Ac felly ni'n gofyn am yr oedfa hon, ni'n gofyn i ti i weld yn iawn, i fod yma yn ein plith mewn ffordd arbennig, i ti ddod lawr, i dywallt ysbryd glân arno. I ni'n gofyn am y diogelwch hwnnw hefyd oddi wrth ymosodiadau'r un drwg. I ni'n mor ymwybodol o'r ffordd yma yn dod ac yn peri pethau i ddod ar ein traws i rwystro yr hyn sydd ohono ti. Ac felly o Dduw, i ni'n gofyn i ti i ddod i'n plith, i'n cael anogi ni hyd yn oed o Dduw, i ni'n cyffesu ei fod yn anodd yn y dyddiau blin yma, ac i ni'n gweld cynlleied o ddiddordeb ymhlith y byd ac hyd yn oed y saint am dy bethau di, ac yn gofyn i ti o Dduw am ymweliad i ti ddod i'n plith, i ti ddod ac i'n helpu ni i ddyrchafu ein llygaid tuag at y mynyddoedd. Felly o Dduw, i ni'n gofyn i ti ddod lawr yma nawr i'n hoedfa ni, i weithio yn ein plith, i agor llygaid y deillio
mwyn iddynt weld y rhyfeddodau sydd yn dy air di. I ni'n cyflwyno'r wythnos sydd o'n blaenau, helpa ni o Dduw, i ni'n gofyn i ti'n harwain ni, nertha ni fod be ddylsen ni fod, i fyw bywydau pur, glân, sanctaeth, i fyw fel yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Felly o Dduw, te di'n plith nawr, arwain ni yn ein haddoliad, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydewch i ni ganu Emerif 309 ac hefyd 310. A oes gobaith am achubiaeth, oes maddeuant am bobau, a oes hedd am eddigynnedd, a oes ceidwad i'r fath rai. 309 ac hefyd 310 yn ei sefyll.
Testyn o lyfr yr Actau, yr 20 benod ac adnod 12. Actau, penod 20 ac adnod 12. A hwy a ddegasant y llanc yn fyw ac y gysurwyd yn ddirfawr. Roedd Paul wedi ymweld â Troas o'r blaen yn ystod ei ail daith genhadol ac yr adeg y cafodd weledigaeth o ŵr y Facedonia ni wahodd os ni'n mynd nôl i penod 16 o'r llyfr yr Actau, adnod 9, a gweledigaeth am dangosodd i Paul i'w nos, rhyw ŵr y Facedonia safai ac a ddeisafau arno, ac a ddywedau tyred drosodd i Facedonia a chymorth ni, pan welodd i fe weledigaeth yn ebrwydd ni ag eisiasom fyned i Facedonia, gan gwbl gredu alw o'r arglwydd na ni i efengylu iddynt hwy. Ac oedd e'n sicr iddo cael yr alwad yna i fynd i gyhoeddi ffordd Iesu Grist, ffordd iachawdwriaeth. Y tro hwnnw, ni gafodd cyfle i bregethu yn Rhoas, ac yna ar ei drydedd daith cenhadol i ni yn darllen yn Corinthiaid, eithir gwedi mi ddyfod i Troas i bregethu efengyl Crist. Tro yma mae'n cael y cyfle. Ac wedi agored i mi ddrws gan yr arglwydd. Ni chefais lonydd yn fysbryd am na chefais Titus ymrawd eithir gan ganu'n iach iddynt mi a eithim ymaith i Facedonia. Ond ar y cychwyn yna ni'n gweld wedi mi ddyfod i Troas i bregethu efengyl Crist a gorwyd ac wedi agored i mi ddrws gan yr arglwydd. Dyna i chi efallai y peth pwysig. Agorwyd drws iddo, arweiniwyd ef i bregethu yno, i gyhoeddi ffordd iachawdwriaeth. Dyna yw'r ateb bob tro. Pa bynnag anghenion eraill sydd, dyna'r ateb bob un tro. Dyna lle sydd rhaid i ni ganolbwyntio. Dyna beth sydd yn cymryd ein hymdrechion yw pa mae'r drws yn agor i bregethu gair Duw. Mae'n gyffroes yn diwe. Bob un cyfle i gyhoeddi ffordd iachawdwriaeth. Pa mae drws yn agor i bregethu. Falle, drws yn agor i bregethu am gyfnod hir, fel o sil i sil mae'n gyffroes. Mae yna gyffro i ddod i oedfa bob un tro. Ac yna, pan mae yna ddrws arall yn agor, efallai cyfle cael gwahoddiad i bregethu rhywle arall, ac mae yna rhyw gyffro gwahanol yno, ond yr un falle yw'r cyffro, achos chi'n gwybod beth os yw'r arglwydd yn mynd i weithio yn rymus. Mae wedi agor drws fan hyn. Mae yna wahoddiad wedi dod i bregethu efengyl Crist. I ni'n cael y cyfle bob sil sydd yn llawn cyffro. I ni'n cael y cyfleoedd ambell waith i fynd i mannau eraill. Ond ond nid yw yn achos i lawenhau. Bob un tro, bob un oedfa. Mae yna rhywbeth am yr oedfa sy'n cael ei ddisgrifio fan hyn nawr. Mae fel bethau popeth yno. Ac ydych chi yn meddwl am bob un oedfa yn yr un ffordd? Ydych chi yn edrych ar bob un cyfle i fod yno yn hir arglwydd i feddwl, ai dyma'r pryd y bydd yr arglwydd yn gweithio yn arbennig yn ein plith ni? Wel, hoffwn ni edrych yn gyntaf ar y ffaith ein bod ni'n gallu cymryd mantais. Yna dwi eisiau edrych yn ail ar sofraniaeth Duw ac yna'n olaf cadarnhad o'r efengyl. Wel, yn gyntaf, cymerwch fantais. Dyma her i ni fan hyn ac efallai yn her i'r rhai sydd ddim yma. Dyna i chi'r her gymaint i ni'n nabod ond oes, lle gellir bod yma ac i chi'n gwybod mae'r awydd wedi hen fynd. Ond nid oes na rhyw her yma bob tro, cymerwch fantais. Adnod 6, a ninnau afor dwyasom ymaith oddi wrth Philippi ar ôl dyddiau'r bara croew ac y ddeithom atynt i Troas mewn 5 niwrnod lle'r aros asom 7 niwrnod. O'n nhw yno am wythnos. Dyna chi gyfle gafon nhw wythnos yna, gyda'r eglwys, gyda phobl Dduw. Ac yna'r ddiwedd ei cyfnod, sef y dydd Sul, ac i ni yn cael y cyfeiriad cyntaf yn y Testament Newydd at y Sul, y dydd cyntaf yma'r wythnos, adnod 7, ac ar y dydd cyntaf yr wythnos, wedi'r disgyblion ddyfod ynghyd i dorri bara, Paul a ymresymodd a hwynt ar fedr myned ymaith dranoedd, ac efe abarhaodd yr ymadrodd hyd hanner nos. Dyna chi gwrdd. Oedd e'n gwrdd hir. Ac welwn ni canlyniadau'r gwrdd hir mewn funud. Ond mi roedd e'n gwrdd hir, mi roedd e'n gyfarfod pobl i dod at ei gilydd. Yr oedd e'n ddydd Sul,
Roedd e'n mynd i adael y bore canlynol, roedd e'n mynd i gario ymlaen ar ei daith, a dyma fe nawr y manteisio ar y cyfle a'r bobl, cyfle i gymdeithasu a phregethu gair Duw. Bron iawn, allwch chi fel cynhadledd efallai, wythnos, os ni'n meddwl amdano fe yn hermau hynny, cynhadledd haf, wythnos. Paul, dychmygwch, i ni'n teimlo'r cyffron yn dydyn ni, pan i ni'n cael ffrindiau dod i bregethu ac i ni'n gwybod amdanyn nhw ac mae'n mawr ein parch amdanyn nhw. Dyma sefyllfa tebyg, Paul yn dod i'w plith nhw, wedi bod gyda'r bobl yna, wedi bod yn trafod gyda nhw, pregethu iddyn nhw, torri bara, cael cymundeb a chymdeithas. Hebreaid 10 adnod 25. Heb esgeluso ein cyd-gynulliad ein hunan, megis y mae arferhau, ond annog bawb ein gilydd, a hynny yn fwy o gymaint a'ch bod yn gweled y dydd yn nesau. Dyna i chi, pwysigrwydd dod ynghyd. Heb esgeluso. Peidio esgeluso cyd-gynulliad ein hunan. Mae'n dweud fan hyn, megis y mae arferhau i esgeluso. Ond i ni'n byw mewn oes, dydyn ni ddim yn gallu bellach cwestiynu os oes yna esgeluso'n digwydd, mae rhaid iddo fe ddigwydd. Sdim hawl dyn ni ddim yn gallu rhoi pwysau ar neb bellach nag i ni. Ac edrychwch arno ni, capeli yn gwacau, beth sydd wedi digwydd? Ni wedi caniatáu i'r saint yn gyntaf, esgeluso cyd-gynulliad pobl Dduw. A gweled y dydd yn nesau, mae'r dyddiau yn aruthrol o dywyll. Mor bwysig yw dod ynghyd ac i gyd addoli, ac mae gair Duw yn dweud peidiwch esgeluso hwn, a dyma beth mae'r rhain yn ei wneud. Dyn nhw ddim yn esgeluso. Dyn nhw ddim yn esgeluso y cyd-gynulliad yma ynghyd. Maen nhw'n dod ynghyd. Dyma chi her i fanteisio ar bob cyfle. Yn cofio hanes yn clywed rhywbeth tebyg, mae'n anodd, mae'r cof yn mynd yn diwedd yn clywed yn had yn disgrifio pan oedd e'n sal iawn yn yr ysbyty ac roedd Dr Martin Lloyd-Jones yn pregethu ac yn dod i weld yn yr ysbyty ac yn ôl yr hanes yn mynd, roedd rhaid i'r doctoriad ei wasgu fe lawr i'r gwely, siwr o fod petai cyffion ar gael, mi fydden nhw wedi cael ei ddwylo fe a'i glymu fe i ochr y gwely, achos oedd e'n dweud, dwi ddim eisiau colli'r cwrdd. Roedd rhaid i'r doctoriad fod ar ei gwyliadwriaeth, achos doedd e ddim eisiau colli'r cwrdd. Beth, a hwnna wir unrhyw gwrdd i ddweud y gwir, oedd yn wastad yn broblem i'r doctoriad i'w gadw ei ffwrdd o dir arglwydd. Pam? Beth os yw'r arglwydd yn dod yn ystod yr oedfa honno? Beth petai yn dod lawr heddi? Beth? Na, bydde fe ddim yn dod penawn di Sul, bydde ddim yn dod, neu bore Sul, bydde ddim yn dod nos Sul, bydde ddim yn dod heddi. Dwi ddim wedi teimlo dim byd special di Sadwrn, dwi ddim wedi teimlo dim byd yn yr wythnos, a dwi'n mynd i ddod i oedfa fel hon, gyda cynlleied o bobl. Dwi ddim yn mynd i ddod i hon, ond beth os yw'r arglwydd yn dod lawr? Beth os yw, dyna byd ni'n gobeithio, dyna'r cyffro. Dyna'r cyffro yw yn ystod yr oedfa hon. Cyn lleied o bydd yr arglwydd yn ymweld. Dychmygwch rhain fan hyn, petai'r rhain di dweud, ewn ni ddim i'r cwrdd, ni wedi clywed Paul di llun, sy'n eisiau ni glywed yn di Sul. Fi'n gwybod bod yn mynd ffwrdd fori, ond sy'n ots yna, beth am ni, dwi wedi blino, beth am nhw wedi dweud na? Am beth os yw'r arglwydd yn gweithio, beth os fi'n wyrth yn digwydd yn yr oedfa honno? Beth os? Manteisiwch ar bob un cyfle. Saint. Mae'n rhyfeddol diwedd pan nad oes awydd ymhlith saint i ddod ynghyd i di'r arglwydd. Neu ar unrhyw ddydd, heb sôn am y Sul, i wrando ar air Duw, i gymdeithasu i'w addoli fe. I ni fel petai ni mewn oes, i ni'n gofio perswadio pobl, dewch i'r oedfa, dewch, newch chi plis ein cefnogi ni. O mae'n anodd ar sawl lefel, heb sôn am yr hunanol, o ran lles eich enaid chi, ond beth am lles enaid pawb arall? Beth am lles y pregethwr, neu'r un sydd wedi paratoi ar gyfer yr oedfa, yn paratoi ar gyfer y cwrdd, chi wedi bod yn gweithio'n galed, yn gweddio bydd yr arglwydd, ac yna neb yn dod. Mae'n dor calon, a dyma beth sydd fan hyn, newch y mwyaf o bob un cyfle. I chi'n gwybod os yma rhywbeth o'i le, pan nad oes awydd i fod yn hir arglwydd. Dydyn ni ddim yn sôn fan hyn am yr achlysur hynny, pan nad yw e'n bosib. I ni'n sôn fan hyn am yr canran anferth yn yr eglwys sydd heb awydd. Mae'r awydd wedi hen fynd. Torri'r Sul, dwi'n yn broblem nag yw. Torri'r Sul, ddim yn broblem bellach yn yr eglwys.
Dim ots os yw'n ni golli sil 2, sil 3, dim ots am na. Dim ots am cwrdd-gweddi neu cwrdd eraill. Dim ots am pethau fel hyn. Ond ych chi'n gwybod pan mae rhywun yn sal yn gorfforol, os maen nhw wedi colli awydd am fwyd, mae yna rhywbeth o'i le. Dyn nhw ddim yn mynd i wella nag nhw, maen nhw'n mynd i wanhau. A dyma'r broblem. Os mae'r awydd am gymdeithas ac am fwydo oddi ar gair Duw gan yr rhai sydd wedi cael ei galw i gyhoeddi gair Duw, os ydy'r awydd yna di mynd, yna beth sydd yn mynd i ddigwydd yw mae'r enaid yn mynd i wanhau. Mae'n mynd i fynd yn afiach. Dwi ddim yn lleso. O pregethodd Paul yn yr oedfa hon, tan hanner nos. Lle chi ddychmygu? Nawr, dwi ddim yn dweud bod hwn yn golygu bod yna gyfiawnhad i bregethu'n hir iawn. Dwi yn credu bod yna le i bregethu'n weddol hir. I ni'n byw mewn oes, ond ydyn ni, lle ni ddim hyd yn oed yn gallu cael pregeth am 3/4 awr, achos bod nhw'n gallu eistedd am 2 awr mewn darlith gwbl ddiflas, a meddwl bod hwnna'n wych, ac eto rwch i bregeth am 45 munud, maen nhw'n meddwl na'r peth gweitha posib. Mae'n hyfed yn diwedd. Ond ydy hwn ddim o'r reidrwydd yn gyfiawnhad i bregethu am oriau, oni bai fod yn adeg lle mae'r arglwydd yn bresennol. Ac yn sicr mi roedd e fan hyn, ac mi fyddwn ni yn gweddio y byd na deg yn dod, lle bydd na bregeth yn dechrau falle am 2:30, a mae 6 o'r gloch wedi dod cyn i ni droi rownd, a does neb yn ei deimlo fe, does dim blinder wedi dod, a bod na rhywbeth yn yr oedfa, bod yr arglwydd wedi dod lawr yn plith. Ond fan hyn, yr oedd Paul wedi mynd mlaen tan hanner nos o leia. Wel, fe ath e trwy'r nos i ddweud y gwir. Fe wnaethon nhw barhau ar oedfa trwy'r nos. Tan y bore. Tan iddo fe fynd ar ei daith. Gafodd e ddim cwsg yn noson honno. Ond lle chi ddychmygu llawer yn ein hoes ni yn beirniadu hyd y bregeth. Gwebu Paul na fyddai gyda nhw llawer eto, os o gwbl. Ac yr oedd ar fi'n gadael yn y bore, ac roedd ganddo lawer i'w ddweud i rannu'r goleini'r efengil. Roedd na athrawieithau pwysig i'w dysgu nhw. Efallai bod eisiau rhybuddio nhw o beryglon oedd e'n gallu gweld oedd yn mynd i ddod. Achos yn sicr i chi mi roedd Paul yn doedd e. I ni'n aml yn disgrifio Dr. Martin Lloyd-Jones fel rhyw fath o, dim yn yr ystyr ysgafn bydol sy'n cael ei ddefnyddio heddi yn yr eglwys o fod yn broffwyd, ond yn pregethu mewn ffordd proffwydol o'r hyn oedd o'i flaen e. Os gwrdd darllenwch i neu gwrando ar ei bregethau fe, mi roedd yn disgrifio 60-70 mlynedd yn ôl, yr union beth i ni'n gweld heddi, yn union. Oedd e'n gweld y peryg, oedd e'n rhybuddio'r eglwys, peidiwch yn mynd lawr y trywydd na, dyma beth sy'n mynd i ddigwydd, ac mae wedi digwydd ar ei ganfed. Mae'r dirywiad wedi bod yn erchyll. A falle bod Paul fel hyn yn yr oedfa, falle 11 o gloch yn nos, 12 o gloch yn nos, oedd e'n dweud nhw, byddwch yn ofalus, dwi wedi gweld yn y pentref gyfagos, yn y dref gyfagos, maen nhw'n dechrau cyflwyno hwn, maen nhw'n dod â hwn mewn i'r oedfa, maen nhw'n dod â hwn mewn i'r addoliad, byddwch yn ofalus, peidiwch â gwrando ar gai athrawon. Efallai bod eisiau dysgu nhw. Ond rhybuddio nhw am gai athrawiaeth. Ond beth sydd yn anhygoel fan hyn hefyd, yr oedd y bobl yn awyddus i wrando. Oedd hyn mor galanogol yn doedd e. Mor wahanol i'r oes hon. Y bobl yn awyddus i wrando. Fe all gwas yr arglwydd fod yn awyddus i bregethu. Efallai drefnu oedfaon pregethu. Ond os nad yw'r bobl yn awyddus i wrando, neu dyna beth yw'r peryg heddi, dyna beth ni'n byw yno heddi. Mae pobl yn licio fod yn brysur, yn neud lot o bethau, ond nid i bregethu i'r efengil. Falle lot mae'r eglwys sy'n trefnu lot o bethau ar hyd y lled o bob man, ond yn esgylus o pregethu'r efengil. I ni meddwl, meddwl gan bod ni wedi cyfeirio at y fy nawr y gynhadledd haf. Pregethu diwygiedig, ffordd iachawdwriaeth yn cael ei chyhoeddi. Ac eto, i ni'n gallu gweld nawr, os i ni'n gallu edrych nôl dros y blynyddoedd, ble i ni'n falle yn llenwi y seddil ar llawr, ddim yn orlawn, ond i ni'n lenwi fe. Mae hwnna dros Gymru, dros Brydain, dros yr Alban, ac Iwerddon, a Lloegr, ac yn meddwl, holl bobl gallod. Ac eto, le ma nhw? Ein dinas ni. 300,000 o bobl yn byw yn ein dinas ni. Ac eto dim awydd i ddod i glywed am ffordd iachawdwriaeth. Ac yna os newn ni fynd y torri fe lawr i'r oedfa Gymraeg. Yr oedfa Gymraeg yn ystod yr wythnos. Ble mae'r awydd ymhlith y Cymru i ddod i wrando ar un bregeth yn ystod yr wythnos. Un bregeth yn unig.
Un breget diwygiedig, ffordd iachawdwriaeth yn cael ei ffregethu, ac eto does dim awydd ar hyd a lled ein gwlad ni. Does dim awydd, o fe ddyle fe fod yn wythnos gyfan, ond ni ddim yn gallu gwneud na. Mae'n driennus ble mae'r awydd wedi mynd, mae'r awydd wedi hen fynd. Mae'n gwlad ni fel petai wedi hen droi cefn. Mae'r saint wedi hen droi cefn. Ddim eisiau gwrando rhywun yn pregethu dim mwy. Petawn ni noedi fan hyn am funud ac yn gweddio mynd hoedfan arferol o sil i sil, ond yna am yr gynhadledd, am bob un oedfa rai Saesneg, ond falle'n arbennig am yr un Gymraeg. Gymaint o angen sydd ymhlith Cymru Cymraeg ein gwlad ni heddi i glywed ffordd iachawdwriaeth, i feddwl mai dyna'r iaith oedd y diwygiadau wedi digwydd. Ac eto mae wedi mynd yn gwbl angof. Nid hynny sydd yma'n rhoas. Yr argraff i ni'n ei chael fan hyn yw roedd na lawer wedi dod ynghyd, yn hwyr yn y nos, ac wedi blino siwr o fod, yn gweithio'n gorfforol llawer ohonynt, ac yn dod yno ar ddiwedd y dydd, ac yr oedfa mynd ymlaen, ac ymlaen, ac ymlaen. I ni'n gweld o llawer o olen y stafell adnod 8, ac yr oedd llawer o lampau yn y llofft, lle roeddent wedi ymgasglu. Efallai pam bod hwnna'n cael ei rhoi fyna, wel, dydyn ni ddim yn gwybod nagyn. Ond i ni'n gallu dysgu llawer am hyn, efallai oherwydd bod yna lawer o olau yna, bod yna arwydd bod yna lawer o bobl yna. Efallai. Efallai bod hyn yn cael ei fynegu hefyd, nid i ddangos bod o reidrwydd y llawer yno, ond i ddangos mai agored oedd ei cyfarfod, achos oedd hwnna'n broblem. Yn y dyddiau hynny ac yn ein hoes ni, roedd yna lot o bethau'n digwydd mewn goruwch ystafelloedd yn y tywyllwch, yn y nos. Tu ôl i ddrysau caeedig, goleadau lawr, neb yn gwybod beth yn mynd ymlaen, ac eto yn gwybod beth oedd yn mynd ymlaen. Ond nid yw'n ddisgrifiad o'n dinasoedd ni, o'n trefi ni. Yn y byd, gweithredoedd o ddrygioni yn digwydd yn y tywyllwch, dinasoedd, ond ydyn nhw hyd yn oed bellach, bron iawn. Os ych chi'n edrych ar prosbectws ar gyfer prifysgolion, fi'n siŵr bod na adran arbennig bywyd y nos yn ein dinas ni, ac mae yna lawer o brifysgolion yn denu pobl i'w prifysgol nhw, nid ar sail unrhyw beth ar wahân i fywyd nos. Bod yna clybiau nos i'w cael. Fod y ddiod ddim yn rhy ddrud, fod na ddawnsfeidd yn digwydd, bod na gyfleoedd am bob math o angfoesoldeb. A dyna yw natur y peth, y goleadau tywyll yma, a'r lliwgar llachar, synau, swnllyd, a'r gerddoriaeth, a'r wisg anfoesoldeb. Mae nhw'n ymfalchu yna fe, mae yna luniau yn cael ei rhoi i ddenu pobl, ond nid fyna sydd yn digwydd fan hyn. Roedd na lot o ole mlaen yn hanner nos. Roedden nhw siŵr o fod hefyd eisiau bawb i wybod mae popeth yn agored fan hyn. Does dim byd yn digwydd fan hyn i ni a chywilydd ohono. Chi'n sylwi hefyd, roedd bob oedran yna. I ni yn darllen am fachgen ifanc, eitachus. O rhaid bod na wers fan hyn. Roedd na blant yma. Yr pwysigrwydd o dod o dan ddylanwad pregethiad gair Duw ac pob oedran. Nawr, dwi'n gwybod, mae yna amgylchiadau yn amrywio a sefyllfaoedd pobl yn amrywio. Ond na fyddai ein gwlad yn gweld pwysigrwydd ymdrechu i ddod i oedfan ac i ddod â plant i'r oedfan, i'w cael ei dysgu ddod i'r addoliad. Yn y bore a'r hwyr, mae yn duedd, ond diwedd, fi'n gwybod mae yna sefyllfaoedd, a dwi'n siŵr fi'n cofio rhyw bregethau sy'n o'r blaen, ac cael pwysleisio, falle dim unwaith dwi wedi bregethu yna, ac falle bod hwnna wedi achosi i rai i deimlo yn wrthyn, ac ddim yn licio bod rhywun yn crybwyll y fath beth, ond mor hyfryd yw plant i fod yn yr oedfa yn y nos. Beth mae'r byd fel? Mae'r byd fel beth tawn nhw'n dweud, fe gewn nhw aros lawr yn hwyr i weld y gêm bêl-droed, neu'r gêm rygbi, neu beth bynnag yw, neu maen nhw'n ffilm ar y teledu. Beth am aros lawr heno yn hwyr i hwnna? Beth mae'r byd fel yn ein hoes ni nawr? Mae'r nos lun, pêl-droed, tan 7-8 o gloch, bath ar ei ole, yna mynd i'r gwely, nos fawrth, mae yna gwersi nofio'n digwydd, nos fercher, gwersi piano, nos iau, hyn a'r llall, mae eisiau gwneud gwaith catre, ac yna bob nos mae plant lan yn hwyr, ond yn ar y sil, mae'r cwrdd am 6, gorffen am 7, mae'r rhaid bod yn y gwely. Mae bon iawn fel beth tawn nhw'n dweud, y pethau pwysica mae eisiau ni fod yn barod ar gyfer nerth i ddysgu yn yr ysgol, addysg yn bwysig, maen nhw'n dweud, y peth pwysica yw gwrando ar ffordd iachawdwriaeth.
Allech chi ddychmygu petai, o na, petai ni'n dod â phobl I fewn. Manteisiwch ar bob un cyfle. O, i'r plant fanteisio, roedd na fachgen ifanc yma. Oedd mi roedd yn hwyr, ac fe syrthiodd i'w farwolaeth. Ond beth I ni'n dysgu fan hyn bod gwirth wedi digwydd. Y trychineb. Yr oedd na wirth wedi digwydd. Ond dwi'n 7 o'r gloch ddim mor hwyr a hanner nos. Dwi ddim mor hwyr â ni. O I ddod i'r oedfa. Trefnwch, ail trefnwch eich sil felly. Molchwch yn y bore a molchi nos lun efallai neu beth bynnag. Ond na fyddwch chi yn hir arglwydd ac mae'r pwysigrwydd dod. O'r ymdrech yma'r byd yn ei roed I gyngherddau, I gemau, I siopa. Maen nhw'n mynd I bob ymdrech. Cyngherddau yn gorffen am hanner awr 10 y nos. A Cristnogion yn fwy na pharod I fynd iddynt. Ac yna mae gyda chi gwrdd yn gorffen am 8:45. O, mae'n anodd, mae'n anodd. O, na fydda ymdrech fel yma I wrando ar Paul tan yn hwyr. O, na fydda ni'n cael diwrnod to lle bydd yna ymdrech I ddod, o, dwi wedi blino, ond dowch, mae'n teiswch gyda chi symud ymlaen, sofraniaeth Duw. Yr oedd yr ystafell siŵr o fod yn llawn yn doedd e, ac yn boeth felly, ni'n gwybod hynny. Oherwydd y bobl yno, ac yn y dyddiau hynny, falle oedd ystafelloedd heb ffenestri, y ffenestri heb wydyr siŵr o fod, ond mi oedd e dal yn boeth, mi roedd y tywydd yn boeth yna I ddechrau ag ond nawr gyda'r nos ac oedd e'n mynd yn llethol doedd, yn drwm, ac y lampau sylwch, roedd yna lot o lampau yna, hwnna'n creu gres yn ei hunan. Ac beth oedd yn digwydd? Roedden nhw'n dechrau teimlo'n gysglyd. Adnod 9. Ar hiw ieuanc a'i enw Eitychus eisteddau mewn ffenestr ac a fe asyrthiodd mewn trymgwsg tra roedd Paul yn ymrysymu yn hir wedi orchfygu gan gwsg ac a gwympodd I lawr o drydydd lofft ac a gyfodwyd I fyny yn farw. Nawr, ni ddim yn gwybod pam bu'r bachgen yn eistedd ar sil y ffenest. A'i nad oedd lle yno roedd y stafell mor llawn, wel, mae hwnna'n bosib iawn. Neu falle bod wedi penderfynu bod eisiau awel o'r ffenest o'n i'n arfer cynnal oedfawn pnawn di sil yn y tŷ blynyddoedd yn ôl. Astudiaeth feibledd i'r pobl ifanc. Ac fel y slot prynhawnol, wastad yn un lle mae'r mwyafrif llawer, na ddim mwyafrif llawer, yn ffeindio trymgwsg yn dod drostynt, a bod nhw'n mynd I gysgu. Ac mwy felly yn y tŷ. A beth o'n i'n neud, nes I newid o ble o'n i'n siarad, mi roedd o'n i'n arfer siarad mewn un pen o'r ystafell. Ond benderfynnes I, dwi'n mynd I newid, dwi'n mynd I eistedd pen arall ystafell ar bwys y ffenest. Achos o dim geni be maen nhw'n galw yr rheoli'r tymheredd, air conditioning yma. Doedd dim hwnna geni yn y tŷ, so be nes I agorau'r ffenest yn ganol gaea. Ac o'n i'n agor y ffenest, ac oedd awel oerllyd yn dod mewn. Ond allai ddweud hyn oedd chi oedd yn deffro pawb. O, nhw'n effro. Ac o'n nhw'n cadw ar ddi hun. Achos yn anodd yn doedd. Cino mawr, wedi blino, y trwmgwsg yn dod, y llygaid yn dechrau cael mor anodd yn diwedd. Na pam dwi'n aml yn dweud, ewch ar ryw losin dych chi, gadwch chi'n effro. Pam, newch ymdrech I gadw'n effro. Falle na pam eisteddodd bwys y ffenest. Ond I ni yn gwybod un peth, fe ddath cwsg drosto. Ac fel un ifanc yn ei chael i'n anodd I gadw'n effro. Falle dyma be wnaeth gobeithiodd y bydde rhywbeth yn ei gadw ar ddi hun. Wel, cyn I fynd ymhellach, o'n i'n darllen ar yr adnodau yma ac roedd y gwahanol awduron yn dweud bod rhai yn credu ac yn crybwyll I Satan o dan rheolaeth sofran Duw ei hun, ond I Satan beri'r anhawster yma. Iddo ddod ac ymosod. Ac yn sicr I chi'n gwybod yna beth mae e'n neud mewn oedfa. Yr oedd Paul yno, roedd presenoldeb Duw yno, efallai bod yr wythnos wedi arwen I fyny. Ac roedden nhw'n teimlo agosatrwydd yr arglwydd yn ystod yr wythnos. A mae'r oedfa arbennig hon. Pawb wedi tyrru'r oedfa, stafell yn llawn. Ac yna Satan am amharu rhywsut neu gilydd. Peri'r blinder yma I ddod ar ei draws e. Cynyddu'r gres, roedd y gres yn llethol. Ac yn achosi iddo syrthio i'w farwolaeth. Mae ymosodiad ysbrydol oedd,
ar y bobl, ar yr eglwys, ar Paul ei hun. Ac mae rhai yn credu mai dyna beth sydd yma. Gwybod ble bynnag ceir ffyddlondeb a dair Duw, ceir ymosodiadau'r un drwg. Does dim ffordd i ni gallu gwadu hyn, ond nid yw yn bosib. Mi fydde'r un drwg am ddod â niwed i'r bachgen yn sicr, os oedd y bachgen yn dechrau ceisio. Y bachgen ifanc yma, dychmygwch os oedd hwn di dechrau dangos awydd. Ac oedd e eisiau dod yn Gristion. Oedd e eisiau clywed beth oedd gan Paul i ddweud. Ond roedd e di blino. Ac oedd y llygaid yn trymhau. Ac oedd e'n boeth. Ac oedd y stafell yn mynd yn boethach. Ac oedd Paul yn pregethu'n hirach. A byddai'r un drwg eisiau dod â niwed i'r bachgen. Mi fyddai Satan hefyd eisiau dod â gwarth ar yr eglwys, achos dyna be fydda'n digwydd fan hyn. Dychmygwch y sioc. Dychmygwch y sefyllfa. Oedfa bregethu, llawer yno, tan yn hwyr. Byddai pobl wedi beirniadu, ond i byddant. Beth oedd Paul yn ei wneud? Beth oedd y doethineb cynnal oedfa mor hwyr? A'r bachgen ifanc yma yn eistedd ar sil y ffenest. Yr oedd yn damwain yn aros i ddigwydd. O'r drwg byddai wedi dod i bobl Dduw oherwydd hyn. Efallai bod yr un drwg am amharu ar pregethu'r gair Duw. Falle mai dyna beth yw e, ond nid yw hwnna'n wir. Sawl gwaith i ni wedi gweld hyn. Mae yna rhyw dywelwch yn yr oedfa. Mae yna rhyw lonyddwch. Mae yna rhyw bresenoldeb yn yr oedfa. Ac yna mae yna rhyw sŵn yn digwydd. Ti fewn neu ti fas. Falle bod yna rhywbeth yn syrthio. Efallai bod yna rhyw gar neu gerbyd yn mynd heibio heddlu a'i seiran yn canu. Ar yr union eiliad, i chi'n teimlo bod yr arglwydd yn agosau. Efallai bod yr ysbryd glân yn dod, a chi'n teimlo, mae yna rhywbeth dieflig am hyn, yr oedd yr hwn yn amharu. Chi ddim eisiau dim byd i amharu ar oedfa, sef mot os ewch chi weld sioe ar rhywch gyngerdd neu rhyw ffilm neu be'n bynnag yw e, a bod rhywun yn amharu ar hwnna, beth yw'r ots am yna, ond pregethu'r efengil, pa mae'n amharu ar pregethu'r efengil, ond mae'n erchill, dyma'r peth bwysica. Efallai mae dyna beth o Satan wneud, dwi eisiau dod, a dwi eisiau amharu ar y bregeth, dwi eisiau stopio Paul. Falle mae dyna beth ddigwyddodd. I ni'n gwybod mae Duw yn sofran. Ac efallai yn yr achos yma caniatau i Satan i wneud hyn, ond fod yr arglwydd yn goruwch lywodraethu. Yn sicr bydde wedi dod fel sioc enfawr i'r bobl yna. Dychmygwch bydde fe'n ofnadw bydde. Dyna chi oedfa. Mae fel beth ni fan hyn, yn eistedd fan hyn, a fi'n gwybod mae pethau diogelwch gyda ni fan hyn, ond fel beth ni mewn oedfa, a mae'r pregethiad y gair, a bod yr oedfa, falle bod e'n boeth yn yr haf, yn y gynhadledd, a falle bod un yn syrthio. Lawr yn farw, dyna'r sefyllfa, mae'n ofnadw'r sioc. Mi fydde yna panic wedi dod. Yng nghanol oedfa, efallai bod yna rhai wedi bod yn llawenhau wrth glywed am Grist ac am y groes ac am y gwaed yn llifo. Efallai bod yna rhai wedi bod yn gweiddi haleluia, fod yr oen wedi mynd i'r lladdfa yr un mwy, a falle bod y dagren llifo rawr gwyneb yr rhai, ac yna un syrthio'n farw. Lawr o'r drydedd llofft, lawr i'r llawr. Dyna chi sioc. Yng nghanol mwynhau cymdeithas a'i gilydd, yn ansydyn i hyn ddigwydd. Mae'r llawenydd yn troi'n dristwch mor gyflym. Mae'r teulu yno siwr o fod, y cyfeillion yn torri cylonau. Byddai'r eglwys hefyd yn poeni yn gwybod goblygiadau hyn i'r dystiolaeth. O'r niwed mae hwn yn mynd i wneud i'r eglwys. Ond nid yna sut mae'r eglwys yn teimlo, nid maen nhw'n sicr yn cydymdeimlo ar bachgen a'r teulu, ond mi fydda yna hefyd yn gwybod mae hwn yn mynd i ddod â gwarth ar yr eglwys ac yn poeni am dystiolaeth yr eglwys. Dyna beth i ni ddim eisiau dod â niwed i gwaith, pregethu gair Duw, ac mae'r un drwg yn gallu dod â pethau mewn sydd yn dod ac ymosodiadau. Dyna lle, mor bwysig i wyweddio, Dduw diogela ni rhag cyhyddiadau ac rhag damweiniau, rhag erchylltra, yr holl beth yma. Mae'r un drwg yn ffyrnig, mae Duw yn sofran. A mae rhaid ni weddio am ddiogelwch, achos dyma beth sydd fan hyn, mae'r arglwydd yn bresennol, mae'r un drwg yn dod ac yn ymosod, ond mae'r arglwydd yn goruwch lywodraethu. Peidiwch anghofio gweddio am ddiogelwch ar weision yr arglwydd, ar yr eglwys, ar y dystiolaeth, ar y cyfan, bob oedfa. Diogela ni rhag ymosodiadau'r un drwg. Mi fyddai'r byd yn pwyntio bys, adnod 10, a ffôl a aeth i weired,
O, fe ath yn ganol y bregeth, stopio'n sydyn. Fe glywodd, efallai wedi gweld yn digwydd, dydyn ni ddim yn gwybod, ond wedi clywed ac wedi gweld y cythrwfwl, ac yna be nath e lawr i weired, ac a syrthiodd arno ef, a chan i gofleidio, a ddywedodd, na chyffroed, oedd yn edrych i fyny, falle roedd yn gallu gweld rhai o'r teulu, ni'n gwybod bod rhai yn rhithro lawr, na chyffroed arno'ch canis y mae ei enaid ynddo ef, mae yna wyrth yn mynd i ddigwydd, mae e wedi marw, mae yna wir, ni'n gwybod, mae Luc yn ddoctor, oedd e'n gwybod, mae'n gwybod bod y tystiolaeth yn wir. Roedd hwn wedi marw. Nid rhyw fath o farwolaeth dros dro diffyg anadlu, roedd wedi marw. O mae enau dal ynddo. Dyna chi ryddhad, dyna chi lawenydd. Pan syrthiodd Paul arno, roedd yn arwydd o nerth Duw, bywyd yn dod i lawr arno. Dyna chi wyrth. Y nerth oedd i fri a roddwyd i Paul. Daeth bywyd yn ôl i'r bachgen. Dyna chi sofraniaeth Duw ar waith. Beth bynnag oedd am canion yr un drwg yn ceisio dinistrio, fe ddefnyddiodd yr arglwydd hyn lles. Lles y bachgen, fe ddath yn ôl yn fyw. Ac yn sicr, bydde wedi gallu bod yn wers i'r bachgen ifanc yma. Yn wers iddo o nerth yr arglwydd yn gallu rhoi bywyd ysbrydol iddo. Os unrhyw beth yn mynd i roi gwers i hwn o gallu'r arglwydd, yr oedd wedi rhoi bywyd corfforol, doedd dim anadl yn ei ysgyfaint. Doedd ei galon ddim yn gallu curo'r gwaed rownd y corff. Doedd dim modd cael bywyd, ond yna i'r arglwydd rhoi bywyd i hwn. Na roedd hwnna wers i'r crwt ifanc yma. O, mae'r arglwydd yn gallu rhoi bywyd i dy enaid i hefyd. Bywyd i ddod lawr oedd i fri, hedyn o fywyd, mae'n gallu plannu'r hedyn yn denaid i, byddai'n wyrth wedi bod yn llesol i bawb yno. I weld y modd fe harbedwyd o warth a dirmig a beirniadaeth y byd. Yr oedd pawb yn llawenhau, adnod 11, ac wedi iddo ddyfod i fyny a thorri bara a bwyta cymddiddan llawer hydoriad y dydd, felly fe aeth ymaith a hwy a ddegasant y llanc yn fyw. Ac ag y siroedd yn ddirfawr. Roedd na lawenydd, roedd na ryddhad, roedd yna ogoneddi bod gwyrth wedi digwydd yn ei plith. Wel, yn fyr i orffen cadarnhad o'r Efengil, dyna chi gadarnhad oedd y digwyddiad yma. Mae gwirthiau yr arglwydd Iesu Grist yn yr Testament Newydd yn arwydd. Mae gwirthiau yn yr Hen Testament hefyd yn arwydd. Mae gwir yw'r gair. Mae gwirthiau Crist yn arwydd i bobl o ddwyfoldeb Crist. Ac fe fydde'r wyrth hon wedi bod yn fendith arbennig, nid yn unig i'r bachgen ifanc, ei deulu, ei gyfeillion, ond hefyd yr eglwys. Dyna chi bresenoldeb. Mi roedd yna bresenoldeb yn yr oedfa honno cyn hanner nos, yn doedd? Mi roedd yna. Mi roedd nhw'n dysgu ac yn addoli. Ond yna i'r digwyddiad erchyll yma i ddigwydd ac yna i ddiw i ymyryd ac iddo yn wirthiol dod â bywyd yn ôl. Ond dyna i chi lawenydd. Ond ar wahân i'r llawenydd o wellhad ac arbed y ddamwain erchyll yma, ond yma ceir y fendith mwyaf. Beth ddigwyddodd? Beth oedd yn arbennig yn yr oedfa hon? Wel, cadarnhawyd, ategwyd, fod neges Paul, yr hyn yr oedd Paul yn ei bregethu yn wir. Os oedd na marc cwestiwn cyn, doedd dim marc cwestiwn nawr. Mae yna wyrth i digwydd fan hyn. Mae presenoldeb y diwdod wedi bod fan hyn. Mae hwn Paul wedi bod yn pregethu, ond nawr mae fel Duw yn dweud, yr oedd wedi dod ag un o farw nôl yn fyw. A pam hwnna'n digwydd, mae'n ategu, mae'n cadarnhau, mae o Dduw yw'r neges, mae'n cadarnhau, mae Duw, fe bydd roi sel, mae'n dweud oedd y bobl, gwir yw'r gair yma, a mae Paul yn pregethu'r gwir, yr Efengil, y credodd yr eglwys yn Rhoas, tra byddai'r byd yn gwrthod ac yn ddilornus o'i safiad, byddai llawer yn chwerthin ar ei pennau. Byddai'n dynnu gwrthwynebu cysau hyd yn oed, ond yna i'r wyrth o'r fath ddigwydd. Dyna i chi gadarnhad. Efallai i rai o'r byd fod y tu fas i'r adeilad hon, efallai yn y lôn tu fas pan syrthiodd y bachgen i lawr o'r llofft i'r ddaear ac iddo orwedd yn ddiamadferth ar y llawr, heb arwydd o anadl yno.
Ac yna i Paul ei gofleidio ac i fywyd dod yn ôl ac i weld o'i blaenau nhw. Roedden nhw'n gallu gweld, mae hwn di marw. Ond yna i weld yr anadl yn dychwelyd i'w ysgofaint. Ac i'r fres godi i fyny ac i lawr ac yna'r llygaid yn agor. Dychmygwch yr effaith yr oedd hwn mor gadarnhaol. Mae'r hwn yr hyn sy'n cael ei bregethu fyna. Mi roedd yn gadarnhad. O Dduw yw e. Mae'r efengil yma i ni'n ei chyhoeddi o Dduw. Ond nid yw yn gadarnhad i ni. Mae'r ysgrythyr yn record hanesyddol ddibynadwy. Chi'n clywed mewn gwersi hanes y dyddiau yma, yr holl bwysles ar ffynhonnell y wybodaeth. A yw'r ffynhonnell yn ddibynadwy. Does dim dogfen mwy dibynadwy na gair Duw. Ac mae'r ffynhonnell hanesyddol yma mor ddibynadwy yn y ffynhonnell hwnnw, yn y disgrifiad yma o'r oedfa arbennig hon. Mae'r arglwydd wedi dod ac wedi cadarnhau gwir yw'r neges y mae Paul yn pregethu yr hyn dwi'n hapus ag yr oedd na dystion yn tystio i fachgen ddod nôl o fod yn farw i fod yn fyw ac mae hyn yn arwydd gwir yw'r gair. Mae dyma ffordd at y nefoedd. Gwrandewch felly mae'n dweud, na fyddech chi'n gwrando be mae Paul yn ei ddweud. Dyma'r ffordd i'r nefoedd. Dyma be mae gair Duw yn dweud. Fod hyn a bregethodd Paul yn wir, fod Duw yn ei gadarnhau'r ceir adegau yng ngair Duw lle atgyfodi'r pobl, merch Jairus, gŵr ifanc o Nain, Lazarus ei hun, a pob un yn dangos beth bod Duw yn cadarnhau'r dystiolaeth o'i air. Mae ohono yw'r gair. Dyna chi noswa, dyna chi oedfa. Mi roedd e'n wir yn noson hir, poeth, ond mi roedd e'n un arbennig. Yr oedd presenoldeb Duw yno. Yr oedd yr un drwg yn ymosod hefyd, ond yna yr oedd Duw yn goruwch llywodraethu ei glod. Mae fel petai'n Pantycelyn yn dweud y fod yn eiddo i mi mewn llythrennau eglur clir. A dyna be cawson nhw. Fe ddywedodd Duw iddynt mewn llythrennau eglur clir. Dwi wedi dod ar bachgen bach yma nôl yn fyw, gwrandewch ar Paul. Mae'r beth mae yn ei ddweud yn wir. Dyma'r ffordd. Dyma'r ffordd. Gwir yw'r gair. Timotheus 1:15. Gwir yw'r gair ac yn heiddi pob derbyniad, ddyfod Crist Iesu i'r byd i gadw pechaduriaid o barau pennaf ydw i fi. Gwir yw'r gair. Dyna beth yw arwydd y cad hwn. Bydde Paul wedi pledio a hwy, gwrandewch, credwch, edifarhewch, gwir yw y gair. Mae Iesu Grist wedi dod, fe ddath ei bwrpas i gadw, i achub pechaduriaid, iddo ddod a byw bywyd perffaith. Mae'n dweud, mae'n wir, mae'n dweud wrthyn nhw, mae'n wir, mae fel ni'n dweud wrth y byd heddi. Mae'n anodd i ni ddychmygu unrhyw un yn credu dyddiau yma, ond mae Duw yn sofra, mae'n gallu, ond i ni gallu dweld nhw'n dweud, gwir yw'r gair, fe ddath Iesu Grist. A fe fuodd e fyw bywyd perffaith. Fe gadwodd e'r gyfraith yn ein lle ni. A na fe ath i'r groes, fe gymerodd e'r gosb ar y groes. Yno ar y groes gymerodd Iesu Grist y gosb i chi yn ei heiddi am dorri cyfraith Duw. A mae Iesu Grist i cymryd y gosb. Colled i gytrygwyddodd arno e fe hun, a fe brofodd ei hun wrth ddod nôl yn fyw. O matgyfodiad yn profi llawer. A mae'n dangos bod Duw yno ar waith. Ac fe dangosodd atgyfodiad Crist, bod wedi concro'r bedd, bod wedi talu'r pris, bod wedi ennill ein iachawdwriaeth ni. Bydde Paul wedi pledio nhw yno, credwch, y mae Duw yn ei ras wedi cadarnhau'r neges sydd gen i. Ymddiriedwch yno, dewch a droed y groes, cyffeswch eich pechod, trowchwch pechod, mynweswch Grist. Dyna chi bresenoldeb oedd yno. A dyna chi lawenydd oedd yno hefyd. Ond nid yw pob oedfa'n gyffroes, os yw presenoldeb Crist yno. A hyn sydd yn hyfryd yw y gall Duw goruwch lywodraethu, hyd yn oed yn ein hoes ni. Ond nid ni'n credu hynny. Fe all Dduw ddod lawr, hyd yn oed a niferoedd ni mor fach.
Pa mae blinder yn llethol, efallai bod ni wedi blino'n llethol, falle bod hwnna'n wir, fel yn yr achos yma. Pan bod sŵn tu allan, pan bod na galedwch ymhlith y gynulleidfa. Yr hyn i ni'n credu, pan mae'r un drwg am ddinistrio ac am amharu. Ond fe all Duw ei ddefnyddio clod iddo ef. Dyna beth ddigwyddodd fan hyn, digwyddodd rhywbeth erchyll. Ond fe nath Duw gorywch llywodraethu, fe nath ategu, fe nath gadarnhau'r neges. O, na fyddai yn dod i'n plith ni. Ac efallai i fynd ar darlun ymhellach y daw un o farwolaeth corfforol fel sydd yn hyn, ond falle i ddod o farwolaeth ysbrydol i ddod yn fyw. O, na fyddai un yn cael y profiad hynny, lle bod yr anadl na ddim yno, ond i chi nawr yn gweld fod bywyd ysbrydol. Dyna yw ein gweddi ni. Bob oedfa, bob cwrdd. Y bydd yr arglwydd yn bresennol. Y mae wedi cadarnhau y neges. Mae gwir yw'r gair ac yn heiddi pob derbyniad. O, na fyddwn ni yn cael gweld y ffrwyth hyn yn ein plith ni, ac y cawn ni hefyd weld y llawenydd yma, hwy a ddagasant y llanc yn fyw. Dychmygwch hwnna. I ni'n nabod sawl llanc yn dydyn ni. Bechgyn, merched, dynion, menywod. Dychmygwch a hwy a ddagasant rheini yn fyw ac a gysurwyd yn ddirfawr. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengyl sanctaidd, yn diolch i ti am y gair, yn diolch i ti gadarnhau y gair hwnnw. Mae gwir yw yr efengyl. Ac o Dduw, i ni'n gofyn i ti ddod i'n plith, i ti arddel dy air, y cawn weld ffrwythau, ond hefyd i ni yn ofalus iawn hefyd yn galw arno ti am dy ddiogelwch ar bob yr un ohonom. Bob peth sydd yn gysylltiedig â ni, a bydde di'n ni'n cadw ni rhag ymysodiadau'r un drwg, ac y bydde di'n gweld yn iawn i ddod â ffrwyth fydd yn dy glodfori di. Ter di'n plith, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydewch ni orffen trwy ganu'r emyn rhif 530. O na bawn yn fwy tebyg i Iesu Grist yn byw, yn llwyr gysegri mywyd i wasanaethu Duw. 530 yn ei sefyll i'w chanu.
nawr bydd i dras i'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.